Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagi dunsanak ambo yang manonton channel YouTube Pengobatan Alternatif Cucu Singo Barantai, jan lupo bantu subscribe, like, dan komen. Tekan tombol lonceng. Kami nan di siko minta tarimo kasih banyak. Mudah-mudahan dunsanak nan datang kamari, apo permintaannyo dikabuakan samo yang satu. Iyo model tu, Pak, Bu. Yo. Utang awak sabagai hamba Allah bausaho. Ba keadaan kini, Mak? Nah, ba. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya, Mak. Ya. Ko bagi dunsanak ambo yang manonton channel Pengobatan Alternatif Cucu Singo Barantai. Mamak ko kalau untuak ubek di rumah sakik panyakik kulik ya, Bang? Iya. Kalau di ubek kampuang, di biriang. Iko yang datang kaduo kali. Iya. Kalau yang patang ko, mamak ko ndak bisa jalan tibonyo doh yo, Bu, Pak. Iya, iya. Alhamdulillah, saizin Allah, diubek langsung bisa jalan, Mak. Iya. Ambo ndak urang pandai doh, Mak, ah. Iya. Ambo mambantunyo. Iya. Alhamdulillah bisa bajalan baliak. Yang patang ko tangannyo cayia sadonyo. Sampai taba kuliknyo. Ah, dakekan kamera. Angkek kain, Mak. Patang kaki ko ndak bisa diunjuan doh, ndak bisa diluruihan. Kini alhamdulillah lah bisa dilipek, lah bisa lo diluruihan. Iyo, Mak? Iyo. Iyo. Gata-gata yo, Mak. Alhamdulillah, kulik mamak ko alah barasiah. Nan buka baju mamak, Bang. Ha, tu. Badannyo abih, muko bulakang. Buka bana, Bang, awak ni ka maubek kali, Bang. Ha, mohon maaf, Mak, lapihan kain saruang amak yo. Cubo, Mak, patang amak ndak bisa bajalan, ndak bisa surang tagak doh yo, Mak. Bisa, Mak, patang ko, Mak? Ndak. Ndak. Ah, cubo kini amak tagak. Iyo. Ah, latakan kain saruang, Mak. Lataknyo kain saruang, Mak, kini. Ah. Cubo mambulakang, Mak. Mambulakang. Mambulakang kamari, kamari. Ah, ko modelnyo. Alhamdulillah lah masiak sanak. Lah mulai barasiah. Ah, cubo jalan kamari, Mak. Ha. Ha, alhamdulillah lah bisa. Angkek tangan ka ateh, Mak. Biaso bisa, Mak, tagak surang model tu? Hah? Mau saya. Ndak bisa doh. Kini? Bisa. Alhamdulillah, duduaklah, Mak. Ko dah. Alah bara lamonyo ayah uda sakik model ko dah? Alah 3 bulan ya. Alah 3 bulan ya. Iyolah, bausaho lo ka sinan kamari, ya. Lah kin kamari lah ka rumah sakik segalo macam, mana tu, basubuah ubek panyakik tu. Tapi alhamdulillah. Alhamdulillah lah tibo di siko. Yo sakali baru ah. Mau dibawa kamari mau ndak pandai bajalan. Insya Allah mudah-mudahan basubuah ubek panyakik siko pandai bajalan. Alhamdulillah ya dah. Yang utang awak sabagai hamba Allah bausaho. Nyo sabananyo bukan ambo yang bisa, tapi doa-doa dunsanak nan datang kamari. Jan yakin kapado ambo, yakin kapado nan satu. Ambo ko pelantaranyo, Mak. Ya. Ah, itu. Iyo, alhamdulillah lah. Nan kini tingga awak pamulihan lai dah. Iya. Tibo nampak muko, pulang nampak pungguang, bajanjang naiak, batanggo turun, mulai wak di limau, sudah wak di limau baliak. Insya Allah. Kok nyampang satu saat, kok adoh bagai keluarga nan sakik, baliak datang kamari, ambo siap mambantu. Tapi kalau ibaratnyo, alah ibarat tibo nampak muko, ndak pulang, ndak nampak pungguang doh, ambo ndak bisa mambantu doh. Ba dah? Iyo model itu dah. Iyo. Ha, alhamdulillah lah. Yang perubahan gaek alah nampak. Lah jauah perubahan. Lah jauah. Nah, itu doh, Mak, cubo, Mak, apuan, Mak. Sensiangan sarawa ka ateh, Mak. Patang ko suaro mamak ko ndak kalua doh, ya dah. Iya. Ha. Kini cubo sabuik o, Mak. O. Pulang. Pulang. Pai. Pai. Ma nan dareh pado biaso dah? Dareh kini. Dareh patang ko, suaro mamak ko indak kalua doh. Apo nan dikeceknyo indak jaleh yo. Cubo sabuik pulang. Pulang. Pai. Pai. Kamari. Kamari. Alah ngopi, Mak? Lah. Alah. Alhamdulillah lah. Maaf yo, Mak, ambo bukan maaja Mak. Cubolah baco Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu la ilaha. Asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Ya, Mak. Lah, insya Allah awak manunggu apo lai. Timbua kulik baru baliak. Patang ko taba, ko taba. Video pendeknyo ado sanak. Video patamo mamak ko datang patamo bana. Cubo angkek kaki Mak, singguang ma taloknyo. Ah, singguang tu nyo. Ah. Cubo angkek baliak. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Tarik napas, Mak. Allah. Tahan, Mak. Allah. Kalau di rumah sakik, panyakik kulik. Kalau awak kampuang, biriang. Ko lah ni tangga tu. Cubo angkek, Mak. Ka bawah liak, Mak. Angkek langsuang, Mak. Nah, ma nan ringan pado tadi? Sabalun Mak awak suruah mangkek, ma nan ringan kini? Ha. Ha. Cubo angkek suok. Ha. Tambah tinggi. Ha. Ah, jaweknyo, Mak. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Mamak ko pendengarannyo agak kurang. Kadang awak mangecek ko agak dareh-dareh, bukannyo awak mambantak, indak doh kan. Inyo lah baumua kan. Inyo lah baumua, pendengarannyo agak kurang. Cubo Mak geser ka muko. Op, lah. Cubo tarik napas, Mak. Tarik napas, Mak. Agak barek rasonyo, agak tatahan. Ndak, lai lapeh kini rasonyo. Lai. Biasonyo baa, Mak? Tatahan. Sabalun Mak diubek maksudnyo. Ditarik napas tatahan. Ah, kini ndak lai doh. Buka muluik, Mak, pandang awak. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullah. La ilaha illallah, la ilaha. Allah. Kok mual kalua, Ndi? Nyo ado nan muntah, ado nan indak. Allah. Allah. Pas sudah. Angkek tangan kida, Mak. Itu taloknyo, Mak? Yo. Ha, kawan liak. Luruih, Mak. Bantuak dah. Kawan liak, Mak. Ha, Alhamdulillah, tadi ndak bisa doh singguang ikonyo. Kini lah bisa tagak, cubo ka balakang lai, Mak. Talok. Alhamdulillah yo, Mak. Cubo ciek lai. Talok, Mak. Ka balakang talok, ndak? Ragang. Ha. Alhamdulillah. Ko patang ko taba ko tinggi. Kini lah lapeh sadonyo, lah barasiah. Alhamdulillah lah. Lah bisa baok lalok kini, Mak. Lah. Patang ko ndak bisa doh. Mau sah. Ndak bisa doh. Gata-gata sakik yo. Yo. Kini lah bisa lalok. Lah. Alhamdulillah. Tagang ko tadi. Tagang patang ko. Bisa rindu dah. Ndak bisa. Kini? Kini ndak lai? Ndak. Iyolah, bagi dunsanak ambo yang manonton pengobatan alternatif Cucu Singo Barantai, nan ambo butuhkan doa-doa dunsanak yang di ma pun barado untuak dunsanak-dunsanak kito yang datang kamari. Mudah-mudahan apo permintaannyo dikabuakan samo yang satu. Amin. Wa ikuikan prosesnyo yo dah. Mudah-mudahan capek ayah uda ko dapek ubek ndak. Dan ambo pun tu bausahonyo. Iya. Untuak anak nan manjago tu harus dibarasiahan lo. Ayolah, kito sudahkan dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lakeh maju lai, Mak. Lah dingin, Mak.